To, kelangji aphan chesiklo ma? Kachinghon kadokave phi sar phu sar, phi nipi nipo, korte ingjir, nisomar lapen nisomar atum kedo-an aphan ta Karbi Education ahin pen kardom nangpajirlo. Kardom. To pini avideo chingki aphrang isi hini lamjir porhi pon ik sinang. Lake lahelo. Laso lamjir non banghini atum porhi ponpo, lake lason helo. Nephan nangthondun tha. Inut porhi thupo. Nephan nangthondun tha. Inut porhi dunpo. Nephan nangthondun tha. Inut porhi thupo. Nephan nangthondun tha. Lapuson thaksi lason non theta inut porhi ponpo. Nephu aphu keso. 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 Lapusonsi laso ajang alamjir ta abhag atum porhi ponpo. Nephi nephi si nangkedun. Inut pupo. Nephi nephi si nangkedun. Inut pupo. Nephi nephi si nangkedun. Lapuson. Lasi lahai alamthe pen itum klardak pen kachini ponji aphan neli ahin pen isi idea do, lasi neli ke kedamtang avideo ta paklang ponlo, lasi ladak ta asapso neli thi pen paklang pon thu ikpo, lasi cheng pon iknang. Laso alam neli aphrang ningje iklo, lake Karbi alam ingdeng kethom do. Akangdai, ingtui muchot lapen ke akangtui. Lasi la isi ase jongsi ilitum la akangdai akangtui lar iphak pulotangte kaprek alamthe cheman ikdet tahai. Pudam lonang cho, lake akangdai abang. Cho, lake ingtui muchot. Cho, acho, labang ke akangtui. Lason thaksi Karbi alam along ke lapuson alamthe dopik. Lasi lahai alamthe kethok kapachokji aphan itum ke non kedotang amek ke chok ik-elang. Lahaihui alamthe choklim pen ketokji aphan neli nanglitum aphan nangpaklang iklo, lake Nengrap akimi. Lahai helo lang pon ik sinang. Neli det kamatha abang ke non kedobom amek rap emek pen mek thom thom do nangji. Akangdai, ingtui muchot lapen akangtui do nangji. Lasi a amek ta mek thom do nangpo, isi ke akangdai a, isi abang ke a, isi abang ke a. Lason asitin amek rap ta mek thom thom dolo pulotangte pangrumpet pen mek krepho do nangji. Lalo te ilitum la asitin a Karbi alamthe ta ilitum ketok pachok unji. Lasi la isi amek pen mek thom thom nangji pu ajok hala hini ni amek abang neli matha matha pen ri tarlipsi longlo, lake lahai. Neli pudamde lahai amek rimvek nangji puke. Bonsita neli ning kehang abang ke lahelo. Isi amek rap pen mek thom thom dovek nangji labang ke neli ning hang. Lapen ke dovek nangji. Bonsita lahai amek jongsi ilitum rimlo pulotangte isi benefit akejoi ekerapji abang ke lahelo. Lahai amek ilitum joithe pen computer along sitame ilitum type un lapen ke mobile along sitame ilitum type un. Lapen ke lahai amek asitin English a font ta support et. Neli kedamtang second part video along lahai amek kosonsi smartphone along ke type nangji ma neli paklang iklo. Lasi laso video along neli kapaklang pon ikji lake PC mate laptop, computer along kosonsi lahai amek ke type ikji ma neli nangtum aphan nangpaklang ikpo. To non te la neli laptop a screen along le kam klem iknang. Nanglitum kechengsi keklem ik nangji lake la language setting. Language setting along nanglitum lang pon iknang. Ladak jongsi nanglitum la French keyboard do pulotangte nanglitum la use iknangpo. Jongsi ave pulotangte la language preference, ladak ber iksi nanglitum dak ingvai pon iknangpo. Add a preferred language, ladak nanglitum search nangpo lake French. French pen nanglitum long iklo pulotangte la French pu do, Caribbean pu do, Canada pu do, nanglitum ka-install nangji lake French. French pu abang nanglitum install nangpo. Kosonsi install nangji ma lake, dak next bernon lapen aphi install along ber iknon. Remember, you have to connect to the internet. Lapen dak pulotangte nanglitum jat tame documents creating software ingpu iknon, neli along Microsoft Word lasi ingpu iklo. Nanglitum ladak language select aphi nanglitum isi alam ning chibi nangji lake keyboard. Keyboard ladak nanglitum French si switch lo pulotangte dak asapso kachelar do, Q adim A lapen A adim Q vangji. Lapuson dak si W adim ta Z vangpo, Z abang W adim Z damjipo, lasonsi kachelar do. Lasi la nanglitum ning chibi nangji. Lapen nanglitum first keber nangji ke lahelo square bracket open. Nanglitum berlo pulotangte lake lason dak nangcheklang ikpo. Kali pulotangte shift and square bracket open. Lasonsi asitin amek ta ber-ik me. Seta nanglitum ning chibini ke lahelo. Laso a-symbol mate laso amek lake only for the vowel letters. It will affect only for the vowel letters. Lapen isi la nanglitum ning chibi-ik tame, laso a-letters lake la English a-font kedo-an sitame support-ik-et, nanglitum lang-ik tame. Lapen ke la Microsoft Word along chot kali, la asitin a-software along ta support-ik. For example, here Adobe PageMaker. Neli Adobe PageMaker along nanglitum lang-ik tame jo. Ladak ta mo adak atengsi nanglitum ber-ik nangpo. Ladak ta asitin a-font sitame support-ikpo. Lasi pini a-video ke la-an avelo, neli nanglitum aphan laso a-video Karbi Lammet Amei lapen Karbi Language Development Board along anta nangpalipi-ikpo pusi neli ning nangchethe-iklo. Lasi nanglitum nang share pi-ik vek tha. Athe nanglitum aphan laso a-video akam ave pusitame, komatne aphan ke akam do-ikkok tahai. Lapen nanglitum ta laso a-video kelang pen kopine akeme ketheklong do pulo tangte nanglitum ta like-ik tha. Lapen kopine kachini nanglang kedolang pulo tangte nanglitum ta subscribe-ik tame. Athema neli non ephrang kevangjilang ke online class video ta neli upload-ikji pusi neli chesikpon.